Rang 15 gari rwkha nono. Na, na, ma rang nini dorkar kwrwi. Ore khe bo imango sajak kha nono rang 15 ta gari rang rwnai imango. Tamo mwtai bai sajak kha mo? Ma Soyom Durga. Durga bai sajak kha na? 15 gari rang rwnai, hingkha hingkhe tei kaisa hingkha hingkhe nok dalan rok tangwi rwnai. Imango sajak kha, imango sajakmani pore hingkha hingkhe no bo o mwtai rokno teibo kwrak khe romkha ta na? Kwrak khai romkha. Pujimang pujimang tabuk khe omo swng tongkha ta, hingkhe chakiri ni na, wngkha 17,000 beton manwi tongnai na chakiri no khe nwng yakarwi rikha. Yakarwi rwkha. Ai imango sajakmani bagwi teibo mwtai kwbang khe romkha ta na? Rwkha. Hingkhe tabuk hingkha hingkhe nini yethek ek bike accident wngwi tabuk choli manliya. Jagan tongo, jagan khibo, jagan swtwi o, omo kheno bo tabuk o jaga bisina tongtwi mwtai puji tongo. O je puila phuru sama hai, 15 gari rang rwnai, nok dalan tangwi rwnai, abo hai khe sapailiya de tabuk? Na, na, ang to mana khaikha. Amano mana khaikha, nang lagliya. Ani dukho, ani to okhone mairum nai, rang bo kwrwi, cholana phirina, osud kinina, kichu nai, ama ekto sahajjo sai. Hwnkhe Tiprasa rok do bwswk rwnai nono rw hinwi 5 taka, 10 taka, 2000, 3000, 10,000 se rwi manano. Hwnkhe mwtai rok do nono 15 gari, 20 gari rwna hinwi tongkha, abo namo se sabla. Na, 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 na. Na, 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 na. Bo tei sabno rwnai? Ha? Bo do mwtai rok do nono rwna di sin tongo, tang nano. Ano lup. Khoroksa mwtai puji tongnai, bo sak hamya wngwi nogo kwlai tongkha, bini nogo mwtai kuplung. Nai ni phidi yango. Chwng kisa nai ni leno. Bo sak sori hamya wngwi kwlai tongmani accident wngwi nai 2 bosor kakha. Bini nogo pura guri mwtai kuplung yang phunuk baila pura yang tikhe. Oro tamo tong Krishna tongo, Kali tongo, hwnkhe Mahadev tongo, tei tam tam tong? Narayan to pura all mwtai tongo na? Yang twi khe yang twi hwnkhe bo hwnkhe o jaga lori maliya bini oro kwbangma mwtai yang pura tisa bai si twrwk twrwk khe tisa do. Hwnkhe bo o jaga no chao, o jaga no thuo, o jaga no khio, obo hai wng tongo, obostha ekdom jui chaliya. Mo hwnkha hwnkhe bini nok obostha hamliya, yang pura. Hwnkhe o jaga o bo agi mwtai rwmani, obo bo ekdom twi kwcha bai nai yong twi tongmaikha. Omo hamlaliya, yango agi bo mwtai rwmani o jaga o Basanti puja rok tei ker puja rok podre pod rwmani. Mo bo choliliya, bo se hamliya hwnkha khe nosto wngwi thangbaikha. Hwnkhe tei kaisa tongo, bini nok do hamliya no. Hwnkhe yango tongo kaya maya swnamwi, Mahadev murti swnamwi rwjak. Hwnkhe o jaga o hwnkha khe tamo swnamjak, yang tei kisa phunglai yang tei sakla. O jaga tamjino habwi nai. O jaga o bo hamyani bagwi o jaga o bel tola kaisa Mahadev, hwnkhe tirsu kaijak, omorok bo jai khaijakliya bini. Obo rok khe tamjino oro habwi nai bothor rok thumwi tongbaikha. Jeswk mansa kokborok bai sadi do. Nini bung tam sakha do? Ani bung khai Koilan Debbarma. Koilan Debbarma? Ha, Paschim Champamora ani nok. Obo khai, ei, Komol Kamini Debbarma ani mani, ani amani bumung. Tai Bhagawat Ashram, Seba Koilan Debbarma. Omo hwnkhe omo Chandrapuro phaikhe, Agartala ni Chandrapuro phaikhe hwnkhe yang Poschim Champamura hinwi ma phainai do o jaga. Ko Koilan Debbarma sadhuni nok borok hinwi phaikhe hwnkhe o jaga malainai. Hwnkhe o jaga o wansa bai area tongmani bagwi ne borok jotono oro 54 chuano family tongo. Aboni bising Tiprasa mano hai phano borokni kanmung chumung bebakno wansani hai wng thangbaikha. Hwnkhe kok bo borok wansani kok no sao. Obo hai wng thangbaikha. Hwnkhe kokborok kisa kisa mankho na. Jeswk mansak no kokborok bai sadi do. Jeswk mansak ekdom mansukliya hwnkha hwnkhe Bangla sadi ta. Je omo ida tangwi rungbaikha obo kisa. Pura. Ang o jo, iya. Omo tam rungbai. Rungbai da bubusi. Bujiya. Ida ki joma korse eto jinis? O, ei je ani oi machine eta Bhagawat path, Chondi path kori, ei machine. Kokborok bai sadi. Obo khai ang Chondi path khlaio. Bhagawat path khlaio, oboni bagwi mai. Tai khai ani oi Srimad Bhagawat tongo, Gita tongo, tai Chondi tongo, obo ang path khlaio do. Ei pore ma pujio, ani guru pujio, oboni bagwi obo ani chanani oboni je sama. Moso pejori som sab bebeng bini. Bisna guriwi pura all bini nangmani jinis rungjak. Karon hwnkhe nini ye, o yethek bini choli manliya. Choli manliya ang. Asugwi cholio. Bas, ekhene ami boyo boyoi ani mai mui songoi ang chao. Omo norok pusi tongmani koi bosor kakha? Koto bosor hoise je da, dorse? Ami ekhene 2006-e aisi ekhene. Kokborok bai sadi. 2006-e ang phaioi, 2011 khai puja khai rukha, Basanti puja start. Koi bosor wngkha o mwtai puji tongmani? O so wngkha, 24 bosor wngkha. 24 bosor? Ao. Omon se swkang tamo khlai norok? O, ang to poila chakri khalka, chakri ya kori ang. Tamo chakri khlai? Airport o. Airport o tam khlai? Ang security guard tongo. Sorkari da? Sorkari, central government ni. Acha. Ang yakar khasa bwswk beton man? Ang ai he somo to 70,000 asilo beton. 70,000? Ao. Ang hamya ei chakri, ami Bhagwan name aye parsi jere Krishna. Kok bai sadi, chakri no hamjak ya, Bhagwan no hamjak phaikha ta? Ao, Bhagwan na. 70,000 beton yakar kai phaikha? Ya, ya kori ang phaikha. Chakri pai sini swkang no? Ai, ang o, ei, Krishna no bo pujio, tai Mahadev no pujio, Ma Durga no pujio. Ei, bini asa khai ang ba chakri yar koi kabla ang Bhagwan ni sa khainai, tamo chakri khainai bini gulam ang onya. Ang Bhagwan. Chakri koi bosor khaikha? 26 bosor khaikha. 26 bosor khaikha? 1979, 24 December, Brihaspatibar ang join khaikha. Chakri khaimang khaimang 26 bosor khaimang khaimang. Atomsa tangwi yakari khaisa tang khe mwtai rok mankha nwng, tangwi mwtai ni aswk hamjakha. Ari, o Prabhu no ma ang mankha. Bahai khe mankha suru. Chakri khai tongmang tongmang bahai khe suru, boron theke suru wngkha. Ang chakri khai tongo, oi, 1988 Ingraji theke ami sadhu hoisi. Sadhu kemne hoise, suru kemne hoise? Suru oi, Bangla diya, Kokborok diya kau. Ani guru di dikha ningkha, o dikha maikha do, to Krishna Satanam mukhosto khaikha. Kun jaga gese prothom? Ami o ekhane Usha Bazar. Prothom oi je sadhu nite? এখানে উষা বাজারে। এরপরে বৈষ্ণবরা যত সেবা টেবা থাকতো, আমারে নিমন্ত্রণ করতো। Nwng puila bo jaga o thangwi sadhu wng? Usha Bazar. Usha Bazar o? Ao. Ar thangwi tam bagwi thangmani nwng? O, Boisnob seba thango. Ha? Boisnob seba. Boisnob seba khaini thango? Ao. Hwnkhe wngkha aro wngkha thangkha hwnkhe tam Boisnob seba khaini thangkha tam wngkha? Borok saka ano, nwng Krishna Satanam koite parani tola ang mano bwla. To ang Krishna Satanam khaikha, erpore amar buker majhe Gita asilo, ছোট্ট Gita. To Gita pat khaikha, borok khub ano, puila. Puila. Erpore dui, oi. Nini logi ta aphuru sab sab tong nwng puila thangphuru? Ei, o amar staff ase hino, boktora bohut ase wansara. Ang to Ushabari tongo. Do, tai Chondi khai, Chakri khai tongmang tongmano Usha Bazaro nwng surinani bagwi thangkha ta? Ao, bai, o pujo, o thakur. Pujinani bagwi thangkha ta? Ao. Ta aphuru hwnkhe mungko guru tamni saka? Guru saka, nwng chesta khaidi manai. Mwtai puji di saka ta? Ha, nwng mwtai puji di, nini bwkha kaham, nwng manai mwtai no. Do, jotoni mwtai no dorson khainai. Ani guru sai rwkha. Hwnkhe? To ang Krishna Satanam, erpore Bonik Brothers-e gesilam, ekto jinisor lage, tokhone tara ekta Chondi. Kokborok bai sadi. Bonik Brothers-o ang thangkha do. Kisa manwini bagwi. To ekhane je দোকান মালিক আছে না, বুড়া, আমারে দেখে আগে সাধু, সাধু, হ্যাঁ, আমি তো সাধু না, ang khulumkha bono, ei nwng Chondi kaisa tilang di. Ha? Nwng sadhu ya phano sadhu nugwi tongkha ta? Ao, to ano Chondi rwkha, magna, rang poisa লাগছে না। তাহলে এই চণ্ডী পাঠ শুরু করছি আমি 2003-এর থেকে। তাহলে 1993 থেকে আমি চণ্ডী পাঠ, 1996-এ মা আমার লগে দর্শন দিছে এয়ারপোর্টের মাঝে। আমারে ano sakha, ang mondir khainai, oro puji di. Ang koiche, "Na, na, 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 ani dorkar kwrwi ma, oro ani attiyo sojon kwrwi, saboni bagwi ang puja khainai, ang na, na, oito na." Ebare na, "তোমারে ওখানে, এখানে দালান কর।" "না, আমি লইতাম না দালান। তুমি 9টার থেকে অপেক্ষা করো রাস্তা, do, bathak di, lama, rang phainai, 15 gari, truck, taka." Ang koiche, "Na, taka lagto na." Sabo oro 15 gari truck phaini sa? Ma Chondi ano sakha, soyom dorson rwkha 96-e. Imango da? Imango, ratre horo. Imango sajao kha ta? Ao. Koita gari rang manai? 15 gari. 15 gari rang manai? 15 truck. Sakhai dan rwdi do, tothastu bo sai rwkha ma. Tobe chakri buphuru khe yakar kha? 2006. Abo mwtai man phoro khe chakri yakarwi kha? 5 June. Resign de rw na khe hang thas thangliya? CL petition rwi rwkha. Pension maliya? Na. CL petition ani ama sorir hamya, abo CL petition ma rwi ang phaikha nogo. বহুত চিঠি আছে, আমি যাচ্ছি না, আর ভালো লাগছে না, চাকরি করতো না আর। আমি ভগবানরে পূজা করে থাকবো। Acha. আমি আর Puila, puila nwng thangmani a jagani bumung tamo kamo? Norsingor. Norsingor, mwtai Norsingor boni bo agi puila chakri khai tongo. Sorkarni chakri 17,000 beton mano. Ani pore borok staff miliwi nai kaisa Norsingor o puja khaina thanglaikha. Puja khaina thanglai phuru kha bono a guru saka, "Nwng mwtai manai mwtai puji di." Aboni pore phaikha. Phaikha hwnkhe mwtai puji di hinwi sajak hwnkhe bobo mwtai pujina muchungjak, mwtaino bo hamjago. Mwtaino hamjago na? Hamjago, kiriya, ang kiriya. Mwtaino hamjago hwnkha khe aphuru thik se suru chengo. Hwnkhe bo kaisa, kaisa tamo ta dogan thangkha na? Dogan thangphuru sadhu hwnwi nwng khulumjakha na? Aw, Bonik Brothers o thangkha. Ar thangkhe sadhu hwnwi hinjakha ta? O bura saka, "O sadhu, phaidi, phaidi." "Ha, baba, আমি তো সাধু না," bono khulumkha. "এক, আমারে নমস্কার করো, তুমি সাধু। হ্যাঁ, তুমি একটা, ang nono ekta chondi, nono kaisa rwkha do." Chondi bo ma hai abo? Chondi o to. Ma topoisa khainai, o bo khai chondi. O 1999, o, chondi boisi na? O. এটা দিছে আমারে, বণিক ব্রাদার্স থেকে rwkha do, magna. এটা পাঠ করতে করতে 96-e ma ano dorson rwkha. Imango? Imango dorson rwkha. To দিছে দালান করে দিব। Ang no loito na তোমার দালান। Rang 15 gari rwkha nono. Na, na, ma rang nini dorkar kwrwi. Nwng se ano loge, ang jotoniya boktini nogo thangkoi, chondi pat khai, jogyo khai khai ma, buni asa purno khai di do uklo, tothasto saka, toi ang jotoni nogo khai da. Thik ase, nini chakri paio na? Aw. Puja rwna thangmani, tarpore mwtai puji din sajakha. O Norsingoro thangphuru mwtai khulumkha, mwtai khulumani pore hwnkhe bo mwtai bai sajakha. Nwng mwtai puji di. Ang khe a gana o no kaisa borok bai bo sadhu hwnwi ringjakha. Aphuru bo sadhu wngya kho. Hwnkhe a sadhu ringjakma bai bo bwkha nangjakha, ang to sadhu ya, ano bai khe sadhu nukha. Hwnwi borok khe, ar pore khe bo imango sajak kha, nono rang 15 ta gari rang rwnai imango. Tamo mwtai bai sajak kha mo? Ma Soyom Durga. Durga bai sajak kha na? 15 gari rang rwnai, hwnkha hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe nok dalan rok tangwi rwnai. Imango sajak kha, imango sajakmani pore hwnkha hwnkhe no bo o mwtai rokno teibo kwrak khe romkha ta na? Kwrak khai romkha. Pujimang pujimang, tabuk khe omswng tongkha ta, hwnkhe chakiri ni na, wngkha 17,000 beton manwi tongnai na, chakiri no khe nwng yakarwi rikha. Yakarwi rwkha. Ai, imango sajakmani bagwi teibo mwtai kwbang khe romkha ta na? Rwkha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe nini yethek ek bike accident wngwi tabuk choli maliya. Jagan tongo, jagan khiyo, jagan swtwiyo, omo kheno bo tabuk o jaga bisina tongtwi mwtai puji tongo, hwnkhe bini mic rok hwnkha khe obo. Hwnkhe o jaga tongtwi bo battery rok, hwnkhe tabuk chamung nwngmung baki rok cha. Tabuk rogo hwnkha khe nwng choli yang tongphuru nini mwtai rang rwphai no abo hai rok se sa. Nwng tabuk chana nwngna rok kosto da? Kosto tongo, kosto bai ani kopalni lekha oboi Bhogoban. Aswk kwbangma nwng mwtai puji tongo, nono o je puila phuru sama hai, 15 gari rang rwnai, nok dalan tangwi rwnai, abo hai khe sapailiya de tabuk? Na, na, ang to mana khaikha. Amano mana khaikha, nang lagliya. Nwng ashirbad khaidi, jotono bhokto, ani nogo, ani এখানে আইলে, আমার কাছে আইলে আমি যজ্ঞ করলে তুমি তার বাসনা পূর্ণ করব। দিছে অনেকরে চাকরি, অনেকরে বিয়া, যার যার বাসনা, মরেরে যেতা করে দিছে। হ্যাঁ। যত ভক্ত যজ্ঞ খাই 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 মনের বাসনা পূরণ। সীমা দুসরা, সীমা দেববর্মা, পঞ্চায়েতের PMR এ চাকরি মানখা, চ্যালেঞ্জ করকে যজ্ঞ করে দিছে। এরপরে তাই কাই কৃষ্ণদী দেববর্মা দুসরানি, ও PMR panchayat challenge হইব বলে, হ্যাঁ, চ্যালেঞ্জ মা কইছে, বলে, হয়েছে তোমার চাকরি মানখা। Hwnkhe tabuk nwng chana nwngnai kosto wng tongkho, chana nwngnai bai khe tabuk tamkhe chanai? Nwng do nini amano, nini ma Durga no bo rang rwnani mana khlai rwkha hwnkhe, nwng tabuk chana nwngnai bai khe? Ani amano ang saya, ma ni ma chanani mo, suno, sunani, thunani kosto wngkha bole ang saya. Bhogoban Krishna no ang saya. Ang emni pujiyo. Nwng tak phano ang kosto wng tong, yethek yakung yak maya, chana nwngna kosto hwnwi nwng tak phano nini mwtai saya kho? Na, na, ang saya. Tangwi saya? Sanani ani bwkha sanaini raji wngya. Ihi nwng do bono se pusi tongo hwnkha hwnkhe ang kosto wngwi tongkha, ano chubadi, podre pod wngdi, abo tangwi sana muchungjak yang. Sana muchungya, ang sudu Bhagavan no sana si, Bhagavan no mannai, Krishna no, Krishna ni chorone dorshon, bas ar mukti chaitasi. Ami taka chai na. Krishna o chai na, mar kaso chaisi na. Amare khawannai ang chanani mo, sunani kichu bo ang mwtai no saya. Acha, hwnkhe tabuk nini nok rok do hamliya, nwng lori bo manliya, tang khe chanai, tang khe nwngnai, tang khe thunai. Ang ei Bhagavan no borosa. Ang Bhagavan no pujiwi tongo asugwi. Bas, ar bisi kosto hole amar oi je bhoktora ase na, jara jara chakri makri paise na, sima tima tarare koile tara chal tal pathai bike diya oinore toi, mairung ar mui, muyarok, jotono borok rwi rwo ano. Tai Dukha Kopani Songkor master, bini bihik thunani, ang Chondi Pat. Agini ndo je puja rok phainai rok borok kharikjagwi rwphai ta na? Hao, 2003 o Songkor Debbarma master, tar te nam ni chaise amar kase sitto hoito. Tole ami chwng tomar bo koi nini bihik la ko bisna thuika lepja. Tole ang cholo cholo tomar ghoro jaibo. Tar boro dekse. Je ami 5 din ang Chondi Pat khaikha Songkor master ni nogo. Pore te jomin bondhok dite chai. Niya jomin bondhok de Silchar nibo tar bore, Songkore bore. Ami kaise Silchar lagto na tumi bazar koro. 5 din ang Chondi Pat khai jogyo khainai. Nini bo thuya. Bini bohoko tai kaisa chela wngnai, ang challenge khaikha. Ei Songkor, oikhine tomar mondir hoibo, Shiv Parvati mondir, Sondo, Sutto mondir, ebar Nas mondir hoibo. O baba, ang to thuinai kemnai, ai tumi morto na. Ang challenge khaikha 2003 o. Ei Songkor master bo koise, "Baba, mase mase ayo, ami gari bhara di." Ami kisa aito parto na, ami brahmande barisi. Ami oi 12 bochore ek jug pore tomar bari aimu. To 13 bochore Songkor bari abar gesi. Songkor hoilo 2003 e amar sitto higele. Acha. Hingke nwng tabuk tini nukjakmani karon hingke tamo sakha do? Ha? Tini nukjakmani, nwng tini chwngno ringmani karon khe tamo sakha do? Ani nwng nini mwtaino bo rang nangya hinwi sakha. Chana nwng ta kosto wng tongma bo nini mwtaino nwng sana muchungjakya. Na. Hingke tini nukjakmani karon khe tamo? Ani dukho, ani to okhone mairung nai, rang bo kwrwi, cholana phirona, osud kinona, kichu nai, ama ekto sahajjo chai. Ami jeno Sabo chubanai nono? Ekre okhone mukhyamantri kase amar ei khoborta jodi jai, mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri jodi doya kore amar ektu sahajjo koren, he. Mukhyamantri ni simi da san na tei saboni samno san? Mukhyamantri jotoni Tripura ni jotoni borok no ang sao. Ano kisa sahajjo khaidi norok, ang ochol wngkha. Tam tam sahajjo khainai? Di, je pare. Keo rang e do dorkar okhoni. Rang kisa kisa hok, je hok, ba keo aya dorshon korok, ekdom aya phol tol dek, ami abar puja kori, tarar ashirbade abar jeno puja korte pari. Samne to Durga Puja abar kor. Ei Ashin maso to Durga Puja wngnai, Asar hat mar. Acha. Hingke ta mukhyamantri no sano, hingke tei public sara Tripura rok hingke Tiprasa rok do bwswk rwnai nono rw hinwi 5 taka, 10 taka, 2000, 3000, 10,000 se rwi manano. Hingke mwtai rok do nono 15 gari, 20 gari rwna hinwi tongkha, abo nama se chabla. Na, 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 na. Na, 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 na. Ei mwtai bo tei sabno rwnai? Ha? Bo do mwtai rok do nono rwna di sin tongkha, tangwi nana. Ano lup, lup dekhaise eta pap. Bhogoban theke teka non. Ami emni bhoktora dile ami Lubya le nangwi se tongo hwnkha khe na? Na, na, ami chaito na Bhogoban kase, mar kase chaito na. Chaito na, age to disilam, ami na koriye disi, lagto na. Ami tomar name kirton kormo, tumi bhoktor basona purno koro, bhoktoni basona norok purno khaidi ma, bas ang obo sao nini. Bas, ani ar asa kwrwi. Mano saya rangni ko, angni mairung kwrwi, chanani kwrwi, ang kebono saya, Mahadev bo saya, mano bo saya, Krishna bo saya ang. Bo kisa chuba di hinwi sao. Chwng bono je mansak chubalai bo chukya chaya wng tongphuru. Khe bini mwtai do bono nadi hinwi phano bo naliya, 15 gari, 20 gari rang rwnai hinwi saphano, dalan paki tangwi rwnai hinwi saphano bo abono khe mana khai rwkha. Hwnkhe sak chwng Tiprasa rokno bo koio. Bono chubana bagwi. Khe chwng bini kisisa Wansuk, যে যে আমাকে দয়া করে নখনে, আমি অধম রে, এখন পড়ছি আমি বিপদে, এখন কি করবো? ওষুধ কিনি না, নাই টাকা নাই, কিচ্ছু নেই আমার কাছে। Nini bumung, nini wngkha bumung bai mobile number kisa sai rwsidi. Oh. Nini mobile number sai di man? Mano. Ani bumung khai Koilan Debbarma do. Ar phone number khai 8731885189. Obo wngkha bini number. Hwnkhe bo bai malaina muchung kha khe bini oro phaina muchung khe call khlai phailai sidi. Hwnkhe chwng tei kisa nwng tamo tamo yango morok khe bebak no kagwi tongma khe photo kwbangma tongmani mwtaini. Yang thik yang chakbai sidi. Pura da kabai. Yang rogo. O gola o khe tamo tong? Eta mani twi. Twi na? Swlaijak ya balo khuna na? Hwnkhe yang rogo. Yang saka rogo. Hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song tini bagwi swng lai sinai jotono hambai.